不会吧？别说这么吓人的话。看场真的时候那边张望人啊？是这样吗？上面留白再多一点。对。你觉得这张是什么？我要买一买，在车上吃。下来小镇走走逛逛，吃吃个菜。哎，走了。满的。那咱这一小段一小段，坐的时间不长。不做印度拉面，3个人民币。我做过多少次？相机在哪？准备好了。为什么还是这边啊？我刚刚差点把相机投给人家了。刚好把自己时间那个有一个帆船之吧？哇，哪个房子那么亮，那么闪？啊，完了，我忘了，我没设连拍呢。哎，没景了。没事，列车也行。开了。是你照片是从对，太阳往那儿打，往那儿打。在这边景好看呀，这些光地上。不是，你现在正在拍车厢，人都少了。来一段是吧？视频是吧？它显示你插，它就是可以调上去的。我可以一直在。
arrêt, Châteaudet. Nächster Halt, Châteaudet. Next stop, Châteaudet. 而且现在阳光正好，光线绝好。左边，左边那哇，真的是黑白斑块。对，里面那些小花长得特别好。Nächster Halt, Start. Prochain arrêt, Start. Next stop, Start.哇，红花就相当于雪山。啊，不是，我想说他在歌头。哦。他
Herzlich willkommen auf dem Golden Pass Express nach Zweisimmen, Spiez, Interlaken Ost, nächster Halt, Schönried. Bienvenue à bord du Golden Pass Express à destination de Zweisimmen, Spiez, Interlaken Ost. Prochain arrêt, Schönried. Welcome on board of the Golden Pass Express to Zweisimmen, Spiez, Interlaken Ost. Nächster Halt, Zweisimmen, Spurwechselbahnhof. Der Zug fährt in einigen Minuten weiter Richtung Spiez, Interlaken. Anschlüsse Richtung Lenk im Simmental. Prochain arrêt, Zweisimmen, station de changement d'écartement. Le train continue dans quelques minutes en direction de Spiez, Interlaken. Correspondance à destination de Lenk im Simmental. Next stop, Zweisimmen, gauge changeover station. This train will wait for some minutes and will then continue towards Spiez, Interlaken. There are connections to Lenk im Simmental. 어, 旁边就是缆车站，这个就是缆车站，直接就。Welcome on board of the Golden Pass Express to Spiez, Interlaken Ost. Next stop, Boltigen. Nächster Halt, Boltigen. Prochain arrêt, Boltigen. Next stop, Boltigen.
Limes. Arrêt Spiez. Next stop, Spiez. Jetzt einfach so ein kleines Präsent, das sage ich jetzt auch. Ja, und so umstellen. Das hat es so früher war ich schon weg. Und wenn er gerade Geburtstag ist, dann kann ich kommunizieren. L'enseignement du Golden Pass Express vous remercie et vous souhaite une bonne continuation. We are arriving at Interlaken Ost, Terminus Station. There is a connection to Lucerne and the Jungfrau region. Thank you for traveling with the Golden Pass Express. We wish you a nice onward journey. Straße.